Pamurwaning carita. Puja Wedané madulur-dulur. Angalon-alon kanging akasa. Angawé ayu jagating sama. Tanana béda ri nétraning para déwa mamuja. Makayung manis. Maduluran. Semakin ngeluh. Nah. Pasar ini. Di Serapingan Jember, anu. Cek ingat. Awinane pidato. Wih. Terkenang masalah jak Gung Ayu, uli Kerambitan. Pidan sing nyak jua kabuh singin, nyerot kone cek dari Celekotok ini ada di Serapingan. Dadi buk payu nih. Wih. Sentimen mula serakane Bu Santo. Pada gane teko-teko abuang ye. Wih. Abuang teh botol. Teka jani benyau. Kopi pahit bang. Sing lagu lo jenenge itu. Cek masaut Bu Ayu, Bu Ayu ne tu, Bu Ayu. Wi sing perlu nganggon gula wi, boyang ne manis gitu. Oh, mai wakil ini mai. Kijem semun cie. Wuh! Ah, nyeng lah panai tu. Kau nak cang jak beli nah. Cang lah beli tu. Pidan siteng jani bo nduk mende. Dah dini jani ngaturang ayah di jagat alas Abirupa. Mariping satu ni. Dog-dog aja ilmu itu. Sedang nyakitang batis. Yan punya bebersih di duri depot kapsul. Diklofenak sodium. Epirison. Cang lah itu. Sakit tentu deh. Ngengse kang igal. Demi Celekotok berat begini itu. Nagih satwa. Yuk mau ngapa satwa? Kalau misi nagih. Dini di jagat alas Abirupa ngiring kita. Bondes sama kelekung. Ngenterang jagat dini di alas Abirupa. Nyentuh. Banda desa. Banda pusar. Pusat. Desa tu gumi. Ngenterang gumi ni, pang dari bendesa, pang ilang ngenterang gumi. Isinin bendesa ni tau. Sangkaning urip anu ditu. Sarwa prani bisa ngadani awak ni tau. Pang bisa maraga sarwa betara, pang bisa maraga ya madan jelema, bisa ya maraga anu madan putu. Wireh ditu. Pang nawang kengken kanu kekayunan Betara. Ngrasaning kali Betara. Oh, kene jani bong masaning maso ngaturang yadnya. Kula berpikir jani pang bisa dadi jelema. Bo ya semeton pada panen jagung. Pananda apa ya panen siap nih gitu model. Yang suba atau yang tahu, lang larang yadnya, pang satwika yadnya ni, tulus ikhlas yang berjalan. Berpikir lantas sira di buta kalau. Apa nyanang angau jani? Suba ke ada walung magenep pang wenyo ada. Remuk sarung adukang lawar. Pang dadi besik, pang dadi luwung, pang pada dicarem. Ditu. Ngede kulkul mangkuin. Ait. Ditu lantas sing tau. Pang ida wadung gumine, pang sing ada pagremik semetone, ngaturang ayah pang landuh. Kengken patut ni iraga ngiring Betara. Kengken patut iraga dadi jelema. Kengken patut iraga yakini buta kala. Pang sing ngremeda. Patuh sari iraga yen iraga di padewek ento. Seduk basange teka jumah mupuk nagih magenepan. Mangamel-mel bungute mamunyi. Tut! Tut! Oh, cang beli cang. Adi nok keto saut cine, Tut. Men pang kengken be nak mesaut. Iya, tole semeton di sampingan Jembrana one to. Tawang si gumi tenget ini nih. Tenget-tenget saja gumi ini, Tut. Dija orang beli tenget, model dia ne aja, apa takut teng? Sing nawang kene gumi dingin, Tut. Engken. Teka dini dong Dewa Ratu cang mara macelep ke WC ni, Tut. Meh. Merajah ditutut. Sing dini kan misi rajah kan magenep ni, Tut. Di WC misi rajah. Rajah apa ada di WC? Aksara suci ongkara. Ongkara? Oh. Engken do. Ongkep ditutut. Ada. Boya keto dabdabang nak beli, dabdabang pasti ngénggalang kasép penangkilné beli. Ah, nah, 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 Bang Tut. Do, do, do. Gedé, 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 Bang Tut, Bang patut, Bang ngiring itu jani Tut. Tut. Panjak nak dabdab malu, jak gendang gending gén beli. Engkén cang panjaké dini, mertoné. Tuh, tuh, né cenik-cenik di muka, cang né cenik-cenik di muka. Wah, né cenik-cenik kaya malu. Au. Au. Ané beling-beling tuh, tuh, di muka, cang. Di jo cang, eh? Di duri, cang. Ngujang cang beling di duri. Saget ngelah panak nyepeng galem lai beng ke puskesmas, sing. Edo. Luung pangletikan cida, Tut. Au. Apa benda, Tut? Hah? Yén mangku-mangkuné di jo cang, cang, Tut. Punduhang, ya, juru mangku-mangku. Mangku, punduhang, penduru mangku. Ban. Yén PKK-né, Tut. PKK, eh? Au. Dini belakang panggung, nah. Pada jak cang ngorta, dini. Buyung ning dunia jak ngorta. Oh, gitu. Meninggal, Dik. Apa tuh? Dabdab, ya. Wida dané sinareng sami pinaka krama anggoné dini di jagat Jemara Laut. Alit-alit di ajeng. Bajang-bajang durenan. Bapak-bapak silakan pulang. Ih. Nah, ngal bisa pangenep hitung gitu. Antos malu cang ditu beli antos. Nah. Pirang dina lawas kunang ikang latri. Sing masuk iwan kudang wai kadén suba. Asa sambah. Nyamak-nyamak ini kang pengarkin. Dina ni tutut. Luir centaking tawang midar-idar pangalayate. Wéh. Sing nyidang ngarga pepineh kayang kijo kadén lakon itu. Asuci kalaning laru. Ais. Petuang kenyem jidut. Ada, Dut. Cengkah cumangkah anglangkung. Api ngaliwatin yatu asa sama. Aib, bengong ditu. Berani tangi, tangi bersama nguramanin lemah. Ini lagu. Ini Cang Eli. Main, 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 main. Ini cangkut, ini cangkut. Coba lagu ini, minder, main, minder. Ah. Stop, oh, Bang, malu pergi no tabuh apa dane narieh malu gitu, tuh, tuh, tuh. Oh. Tuh, tuh. Yé, malurin narieh saja jang kenang. Ada yang malu. Mak kenang, Bin. Ajak ngibur malu, tuh. Ai. Ci kali gua dari Dot. Hah? Bapak babeki ci. Engken. Jang, jang, punen ci kamu. Punen ci mai. Pang olahraga, beli mune geden, beli pang merak-merak, Dik. Geden, cang, apa wibawa, Dot? Men. Ulian gede ni, bu ibu-ibu tersepona aja. Ah, sing jadi unduk keto. Dija buin tiang mengalih. Ci mageden, jegegesa kadi bulan. Asing menolih, asing menolih, ya buduh paling. Ya buduh, ya buduh. Jang orang beli buduh. Nak melengkapi sisi ditu, ci magending, nyén tujuh cang, ci, tujuh cang. Ia buda paling Hyang Hyang. Jeg pules tukang kepluk, ah. Ah, tuh. Hyang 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 Hyang. Cak! Cak, cak, cak. Ah. Oh. Ayo, gitu. Engkén. Lah, semengan tuh, lihat, lihat, cak. Beli ngigel nak ngatur aja. Mana? Cari tanya. Ori karaman ciro. Cak, cak. Marut, maruti suto alung, pada tadi lagi. Nah. Ai, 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 ai. Weh. Ai. Becek nyak cara pojok tepuk cang. Dalam cang ini sing pojok, Oke. Cang ini pojok jadi. Oke, tuh. Tuh. Ais, ais, wah, meh, meh, ais, ada, aduh. Lah, coba bayu, Yan. Mai malu, mai malu. Aduh. Ling dini orang kiap, ge mato cang heran mana. Cang kiap cai pules. Kiap, ya matan cang adut. Kalau lelimut lah, ban godoh gitu. Menambah energi ada le tau. Terus gitu ke dijo-dijo ajak ngayah gitu. Bang nasi besik yo duo ngamah gitu. Cang limo nyemak. Ada. Limo cang nyemak nasi. Engkén sing ngeden-ngeden nge awak beli eh. Ibu kene ngapo ceciren pang cing awak. Mana engkén? Ada si jelek nak mokoh itu. Dijo luung nak mokoh eh. Takonin ge ane ni. Nyen. Ni ge ane ni. Ge ane mokoh tu. Sing berisi ada ane tu. Oh, gitu. Berisi. Beh, beh. PKK, pidan kalangan dari PKK ya. Dadi PKK. Au, dari PKK ya tu. Cang nak hitung aja ni. Engkén tau. Bo setiman umur cang nu kan bajang kene aliang jodoh apa cang dini. Dini di Samrampingan Cembrandang ni. Beli nak pengalaman, cewek nengken benah ne juang. Si cocok ne saroke ane ne mabaju ungu. Ne baju ungu tu. Ane damping aja imitai tu. Buknya ada liu. Buknya. Alesias. Weh. Mekudus mulu orang Alesias. Sekat nganten kurang sing bani nyungi barong. Ai, adi itu. Kumuh ngalih ge, Mas. Ada. Ngurut-ngurut aja nih, yo. Ah. Ben kengkena nyuang luung nyuang ge tu. Toleh kuli carane negak, Tut. Engken carane negak, Beli. Oh, kan melahang negak jani, yo. Oke, tu. Onyang serba menyepit. Hah? Onyang serba metekap. Metekap? Au. Cewek apa dan tu, Beli? Cewek properti. Properti. Oh, pandai menjaga propertinya. Oke. Sing tadi toleh artinya tu. Weh, tuh, tuh. Yang ibu ada di samping apa nak tu? Ngajak anak tu. Au. Engken tu, Beli. Yang sing mekaman tu melalaran tu. Engken. Tahu artinya? Cewek apa ada? Tuh, ada anaknya cewek ini terbuka. Terbuka. Oh. Weh, tahu, tahu, tahu. Tahu madan cewek reaktif. Tuh, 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 cewek nih meleng HP tuh kan terus. Tuh, sing lah, tuh. Ada. Duh, Dewa Ratu. Nih, madan bengong cang, Beli. Nih, madan trio kue-kue ada ini. Trio kue-kue. Au. Adi itu beli orang. Tuh di samping nih kue. Kue di tengah kia-kia ada. Adi itu. Jepit sih koyo. Nah, benar menyenik-nyenik kan agak. Au. Duh, Dewa Ratu bengong cang. Bengong siapa, Tut? Ah. Apa ngawen si bengong itu? Kuat anu apa dan pemedak dane ini dini sing gitu. Belum Dewa Ratu. Duh, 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 duh. Yan suba nyén ida kal sesuunan kal medal, jeg aduh sing nak bani ngoyong jumah, Beli. Nah, yo jejeh di dini jumah. Sing ja keto ban ulian baktin tadi. Bakti kene ida Betara. Bener. Dalam wujud arcana lima pelawatan, pertapakan. Yastun muling telun baneng ayah, suba kenyel ke dane. Ibi suba misi melasti. Beh. Usan suba done protes. Engken. Awai cang sing man ngujang ibi. Semengan ngodalin. Men. Sanjo melasti. Bener. Peteng menceki. Ada. Misi menceki dah, bo. Ya, sebenarnya depan beliau protes. Oke, biasa tau. Beh. Jani hati-hati menceki, Beli. Engken tu. Hah? Engken tu. Nak gumi suba maju, suba ketat, jani. Oke, tau. Menceki ditangkap. Ditangkap. Bola adil ditangkap. Ditangkap. Ket main yoyo, jani ditangkap. Kadi serem gumi yang mejok menangkap itu. Ih, kena main yoyo menangkap. Ngujang main yoyo apa? Di Jawa sisi negatif lah main yoyo mesti menangkap. Men ya. Yén sing tangkep yoyo, sing bungut beli kenal. Duh, Déwa Ratu. Ya, kotokan saja cai. Men, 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 jani lantas bena dini ngudiang benehné beli. Ngigel. Sing ja kéto maksud cangé. Engkén tau. Ngaturang ayah dija benané. Dini raga ngaturang ayah di serampingan Jembrana. Sing ja kéto maksud cangé. Engkén tau, engkén. Ngiring Ida nyén bena dini ngaturang ayah. Ngiring Ida Betara Sesona Palawatané tau, Tut. Wadah. Kéné wajak muruk jam 7, jam 10 teka. Jam 11 maan nasi tak sangé mulih. Kenapa pakai semua benar? Dija-dija tau? Hah? Ah, coba ci kundang malu. Engkén. Asal ci suud makan pasti ci tundung mulih. Men. Daripada cang tundung mulih, adanan cang malu mulih. Duh, Déwa Ratu, ada né lantas bena ngayah dini ngiring Ida sing kéto. Oh, Ida. Ida nyén kok. Ida karo cang inget. Nyén tau, nyén tau. Kirim beli SMS, cang. Oh, nyén tau, dan. Ida ki bendésa adat. Ais. Itu bendésa adat sing itu. Itu? Oh, itu bendésa adat. Désa adat. Alas. Abirupa. Abirupa. Tau, tau. Apa artiné abirupa né itu? Hah? Apa artiné abirupa né itu? Abirupa. Abirupa. Abi itu tawang beli. Apa artiné abi né itu? Panak cang lod umahné. Madan abi rupa. Abi itu artiné luwih, Tut. Abi luwih. Abi luwih. Wih. Ah. Rupa, ah? Rupa apa? Alas, ané luwih gobané. Oh, alas to. Alas ané luwih to apa? Wih, apa? Manah, majajar luwung. Keneh ané ning. Ané luwung. Déwa Ratu. Angkala di alas abirupané. Dija ngalih sebet sing ada. Sing ada. Sing ada. Men, men, men. Yén suba pemimpin nyén apa adané luwung, luwih, wibawa, ja pastika suba panjak liang sing kéto. Au. Awinan tau bendésané bisa ngirjang jagaté. Beneh. Pinaka tedung, yo nayo pang guminé tau. Beneh. Yo bani berpanas-panas demi masyarakat. Meh. Tau, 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 tau. Wireh pemimpin bedik lelima. Apa lelima to? Waduh, né panca Pandawa né tau. Beneh. Au. Né paling kelih, ha? Né tau. Dharma Wangsa. Dharma Wangsa, Dharma. Kéngkén. Kéngkén, ciriné lima, inan jari. Ané nomor dua, I Werkudara. Tangan lagi malu né. Kéngkén ragatné. Yén suba kéné apa artiné to? Luwung. Good. Good. Luwung. Baik. Becik. Men. Harus ngelah. Papineh perilaku ané becik-becik. Beneh. Né nomor dua lantas. Nomor dua. I Werkudara. Bina Hyang Bimasena. Beneh. Gedé Siteng, Gagas. Beh. Tegas. Nyemak gaé. Wét. Beneh. Ucap tau. Ais, tau, tau, tau. Tadi dulu kok. Beneh. Bobok, pindah. Wéh. Sing ada nak nyén. Ulah, ya, maju, ya, ulah. Nomor telu lah. Nomor telu né. Sang. Sing dadi kéné. Sang Arjuna. Sang Arjuna. Bener. Tuan tolih di jeriji né. Duh, Déwa Ratu. Anaké paling ngenah to. Bener. Diastun nyen. Bendésa adat to. Bendésa to. Cenik genep. Harus ngenah. Bener. Kéngkén carané. Kéngkén carané, Beli. Nganggon hak tinggi. Ais. Menonjolkan diri. Bener. Menunjukkan wibawa. Bener. Pang tepuk aja semeton, pang tolih. Wih. Né, coba jero bendésa, makelé dini ya. Oh, ané ngadakang luwih jagaté. Né nomor empat, ada nomor lima, I Kembar sing éta. Oh, nomor empaté malu. Men. I Nakuda, Nakula. Nakula jak Sahadéwa. Iya, né jeriji né apa tongos né? Né. Au. Jari manis. Ah, pamanis né. Bener. Né, apa jari pamanis, eh? Duh, Déwa Ratu. Yén apa kén krama, diastun sebet, dukau keneké. Bener. Harus bisa masebang manis. Pang to nyén anggo ngisi gumi. Pang sing nyén ada salah penampén semetoné. Men, men. Wong lantas pragat yadnya. Ané paling siduri. Ané paling penting Sang Sahadéwa. Né paling cenik kalau magunau. Bener. Bisa ananamo. Boy. Ngubadin manah, ngubadin dadi solusi. Oh, kéto. Buktiné né jeriji né. Men. Takonang malu to. Gék ané main HP né. Ben kéngkén. Apakah pernah nyelek song cunguh dengan inan limau? Inan limau, nyelek cunguh sih, wok song cunguh, eh. Ah, kali kacing mangau. Kacing mangau. Pang nyak sesuai, pang nyak sesuai. Alih salah di mana pun ada solusi. Kéto. Né jani lantas pamekas sih kéto, Beli. Bena ngiring lantas ki bendésa, duh, Déwa Ratu lan-lan tangkilin. Itu makelé dini di jagat alas. Bener. Api rupané. Lan-lan tangkilin dané pang sing énggalan kasép pamargi. Wah, kakébras. Wano kele. Ah, kéto. Déwa Ratu. Pang sing raga majalan malu. Nah, nah, kene tangkilan, tangkilan malu itu. Nawak nunas lugra titiang. Mamitang lugra uli pamargan titiang sareng kalih. Apa dene tangkil niki ring jero pandesa. Maka natau makau tedung banget di alas amirupa. Tedung jagat ini. Au, nayuhang gumi, ngetesang gumi. Mapan sampun masaning masa durus I Ratu medal. Ah, durus, durus, I Ratu, mapan sawit. Titiang parekan sampun sayaga. Ngiring pamargi Ratu. Durus, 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 durus. Negak, nampi negak. Kéweh cang negak. Kéngkén klatkat klitké oré negak. Ah. Ratu Jero Malaysia, silakan keluar. Ah, anu kéné Jero Malaysia lo. Biasaan sekolahan pesu né, Tut. Kéngkén. Apa payah sama lu? Oh, gitu. Kan luung tebo aja sama tone. Kalau bungkung bisa limang. Wibawa, oh. Sing gitu. Kalau bungkung bisa limang kipan yang mengenal itu. Sang Rang Sukikang Busana. Wéh, jauh banget sama. Jero Medis. Punapi nika Jero Medis sungkan nika. Alon dabdab pamargin Ratu mabaos punika. Ri sampun dané ngrangsuk Raja Busana, kéto pernikahan Ida né beli. Oh, ayo, Ida nyaluk celana. Sing nyaluk celana, Raja Busana. Oh, raja né mabusana. Sing ja kéto, bendésa adat mabusana. Oh, mabusana, Ida durus. Sampunang melalu medal tu. Ah. Dadi atuh karengu dén Jero Bendésa cerakan ira Punta Wijil ané. Wah, ya, adi pireng tiang, ada munyin parek tiang ajak dadua tangkil. Ida manangkil, bener. Ring gelah sekala jani. Matur. Sayuwakti patut titiang nangkil ring kiring jero. Suksma, suksma, Bapa. Apan kita carakan Bapa makarua, awa siaga praptaning paseban. Né ciri pemimpin yang mengerti, Dut. Kéngkén. Kéngkén, pelih kiragané to. Bener. Ya, suksma makasih, Mas, yo. Oh, gitu. Au. Ratu, ya, Ratu. Muang wijil po kita. Lurus, lurus, medal, lurus, medal, Ratu. Antia kena, antia kena, Bapa Jero Bendésa, ayat medal. Wéh, wéh, wéh. Jatuh sapa medal dané Bendésa. Kadang medal, jadi. Lén, lén. Ah. Mriki kéné, Tu. Maksud sampéan gelung niku. Tibaning merta ritatkala Kartika masa. Kéngkén né to. Lalaton né to, né to, né to. Bener. Tonang dening ujan. Jak seger magoger né to. Cara kasiratin tirta sanjiwani. Toton, toton lempas ruil kanti asaturan caraka. Nah, caraka sing ngajero pelih. Benarkan, ini jadi watau. Ayo, aki patut, Ratu. Katon, katon jero bendésa, riwus angrangsuk ikang busana. Nggih, disampun éling pamargin Idané. Cingak, cingak pamargin sampun rangsuk. Idané. Bawa, wibawa, swabawa, muang prabawa. Bapak, bapak bawa. Wéh, ah. Sing bisa bungkus ditu. Oh, ini Pak Bawa lah, ini. Ban wibawa dané ini pemedal segitu. Kuateng entanan apa tau ya, itu. Mawibawa, coba. Luir kadi apa katon sira, jero bendésa. Cék dané, koné dané. Cék dané, dané. Bener. Kéngkén tepuk kita jani. Apa tepuk kita? Bener. Cang tepuk kéngkén kita. Kéngkén. Yan Ida sakadi mangkin, puih dong Déwa Ratu, sareng Pak Polisi di pempatné to. Nyén. Ida, wé. Polisi di pempatné kéngkén. Ané nyetop-nyetop montoré to. Polantas orang ni. Yéh, jelék ané si Polantas itu. Jauh luwung né. Yéh, Polantas to yén sing ada, Polantas yén ngatur anu lalu lintas itu. Mawibawané to. Sing ja kéto. Oh, sing kéto. Lén to, lén, tongosné lén. Lén to. Lén. Titiang Ratu. Dudu samakana. Sing kéto. Pelih, pelih cang itu. Yén ruruh ring Pempatan Agungé. Oh, yén sakadi ring Pempatan Agung. Yéning ring catus patuh kadiang apa sira jero bendésa. Cara apa, Tut? Waluya sakadi Sang Hyang Catur Muka dané Gusti Bendésa. Sakadi Sang Hyang Catur Muka, koné to. Aéng mawibawa. Aéng, Tut. Aéng. Aéng si nepuk Sang Hyang Catur Muka. Men to patung di pempat itu. Oh, aéng to. Aéng. Hah, aéng Ratu, sakadi patung di pempat nika. Samangkana, yéning akadi aring ajaradi kadiang apa sira? Oh. Jero bendésa katon. Yén jumah tuadi kéngkén kuni to. Sing jeg jumah tuadi. Ya, apa atur ida wau? Ling tungtungin celagi, ling duur punyan celagi, sing kéto. Oh, yén duur punyan celagi ya? Ah. Kéngkén to. Terus beli di cara bojog. Cang bojog. Dudu samangkana yéning aning tengahing samudra, yéning di tengahing pasih. Pelong aja duoné. Druénang panjak belog nika to. Oh, suku ajak. Ring tengahing samudra. Ya, di tengah pasih. Waluya sakadi Sang Hyang Baruna dané Gusti. Sang Hyang Baruna, Ratu Sang Hyang Baruna. Mawibawa. Mawibawa, aduh. Sang Hyang Baruna to tengah pasih to, ada to. Men dija. Hah? Sang Hyang Baruna nak mula di tengah pasih. Bukan saya cang ke Badung. Engkén. Selamat datang di toko Sang Hyang Baruna gitu. Ah, to sing toko to. Sing toko alat pancing to. Men. Dulu satu. Raka? Titiang. Yén samangkana. Madangi-dangi pasir. Ah, bangun jadi tulian. Bangun. Jero bendésa bakal jeléhin parindikan dini. Ya ngerti sing bendésa. Tiang wantah sairing, durus, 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 durus. Nggih, nggih, durus. Atur, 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 atur. Apa? Titiang. Kadiang apa? Kadiang punapi niki malih niki? Kadiang apa katon Ratu iriki ring punapi ban cingak, punapi? Sami sampun sayaga. Duh, duh, duh. Nggih. Riantukan bapa Jero Manésa manadu manésa iriki ring panegara Alas Abipura. Kawéntenan Ratu dados manggala dini di jagat Alas Abipura né sapunika. Nggih, patut, patut. Manut kadi gagelaran Jero Manésa. Kéngkén gegelarané madadi Jero Manésa nitu? Ada lelima ané patut gisi kagamel olih sotaning iraga dadi Jero Manésa. Apa luiré? Ada lima kagamel dadi Jero Manésa. Apa ta nyén tut luiré tut? Lelima. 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 Nah, mula lima ngamal-ngamal tu. Lima suba anggon ngamal sing ada, sing lénan masa batis anggon ngamal. Ah, sing ja kéto maksudané. Engkén tu, engkén tu. Ah, engkén tu. Lima ané gamel, ané anggon mimpin dini di jagat Alas. Lima padoman pemimpin sebagai bendésa. Baik. Pertama. Napi ké nika? Ané kapertama sing dadi lem pasang, nawang, nomor kalih bisa, bisa, wéh, dadi, dadi, pantes, pantes, patut. Patut, wéh. Nawang, bisa, dadi. Apa ané madan nawang? Apa nawang itu, Tut? Apa nawang itu? Napi nika nawang? Wang pedas, cai nawang. Ané madan nawang tu kondén karuan bisa. Oi. Nawang sing karuan bisa. Ané jak makurit-makurit kéné bendésa né. Kéngkén. Ai. Né nomor kalih lantas. Né nomor kalih, yén suba nawang, mara lantas asta karuan bisa. Oh. Yén suba nawang, jani bisa, jani anu teng sing kéto, Beli. Bener. Ané nomor tiga nika. Yén suba mara batek ngorahang bisa dogén. Oh. Kondén karuan dadi. Oh, sing karuan dadi. Ten dados. Patuh cara punduh ajak wijil. Wih, mara bisa dogén mamantra. Oh. Patut. Ah, patut ikau. Yén cara ulem-uleman pemangkuné, oh, mara bisa mamantra kan kondén karuan dadi nganteb bebantenan. Oke. Kéngkén modélé Jero Manésa. Mangku bisa mamantra sing dadi nganteb bebanten kan kéngkén modélé tau. Ada buin bebacakan. Oh, ada tambahan itu. Kénten. Ada dadi mangku bisa mamantra. Kondén yén karuan dadi mara nawang suba bisa ajak dadi. Né nomor empat lantas nika. Nomor empat suba madan dadi. Apa pantes totonan kalaksanayang? Ah, kepatutan. Dalem bebesan dané bendésa sing kéto, Beli. Oh. Saja macelebut di dalemé. Men. Pican pangandikan Ida né. Beneh saja, Beli. Né nomor lima. Lima, lantas. Ané nomor lima, yén suba nawang iraga pantes apa tusing, jani patuté lantas sastrané kaping ungkur. Oh, sastra. Sang Hyang Patut. Kapatutang olih Sang Hyang Sastra, kapatutang olih Ida Sang Sulinggih, kapatutang olih uger-uger dresta ané suba majalan. Oh, désa kala patra ané utama. Patut. Patuh sareng iraga di gumi Bali né, Tut. Bener. Kéngkén iraga ngajegang gumi Bali antuk budaya dresta Bali. Man. Mawagama. Agama, igama, ugama. Oh, ya, betul. Man. Pang nyak satyam, siwam, sundaram. Patut, patut, patut. Bener pesan. Agama, igama, ugama, agamané anggo lantas sastu nekekang adat budayané. Oh, agama. Apa artin agamané to? Hah? Apa artin agamané to? Agama to artiné, Beli. Oh. Percaya kén panca srada. Oh, to agama. Meneh. Kéto artiné. Si kéto alo-alo kéto udah ruwet-ruwetan. Sing ngomong nak masuk YouTube, Lé. Engkén? Masuk YouTube, Lé. Nyak beneh, nyak pelih sing dané ning adana. Ah, lanturé igama. Igama, igem, igeman, iragané. Ah, pang patut. Bener. Yén mangku, agem-agem dadi mangku. Gitu. Yén sopir, agem-agemné sopir. Meh. Yén buruh, agem-agem pelotokan dadi buruh. Bener ajak patut sing gitu. Bisa ajak dadi. Bener, bener kadi saturan to. Lantur. Pantesné raga dadi, yan dadi suba dadi pemangku, né cén dadi jemain gegaéné. Kéngkén alané dadi mangku. Kéto nyén kawikan dané né ngamel alas. Kéngkén mangku nyalaning darmaning kepemangkuan. Panca banyak halang-halang yang tidak boleh dilakukan sebagai seorang pemangku. Patut. Oh. Coba jalan-jalanin to. Ah, Drago? Titiang, ugama durung to. Ugama. Ugamané totonan, menapa lantas ada cara cainé? Ah, apa? Iraga lantas jani keturunané sing kéto nak jani. Oh. Suba jani nglaksanang apa né, apa adané né orin kén leluhur. Patut ia bener modalin suba. Ané cén kekuatan tuan ané luwih. Bener. Lanturan. Ngerawat apa adané tinggalin kén nak tua sing kéto. Iraga di Bali nak fleksibel, Dut. Kéngkén. Ada ané cén luirné pantesné silurin nepuk ang gumi sareng jani. Oh. Cara pelinggih bo ngeseng jani bo benahin kén nyama sing kéto. Ten kénten atuh. Mabener-bener sajan cara atur cainé ajak dadua. Sodaning iraga dini dadi agama Hindu nyungkemin agama, igama lan ugamané ada kadasarin ban awig-awig. Yan awig-awig itu tonan awag-awagan sinah ya lantas. Yén awig-awig bakat awag-awagan. Awug-awug ikang gumi. Benyah gumi. Gumi sing kéto. Awug, awug, awug nang gumi ini tau. Nah, uli ditu suba ané anggon bapa pajalan, anggé anggo bapa piteket pabuat nyalanang kasukertan dini di désa adat. Lakar dané iben désa lantas jani kal nangun yadnya sing kéto. Dasar ada. Bener. Brata panca niyama, anu kejang jalan atau? Bener, pesan. Sawiréh agama ragané madasar ban tatwa etika ajak upakara. Tuh, ané patut kalaksanayang. Tatwa né malu anggon dasar. Sastra kéngkén papenutuk né tau. Kéngkén. Lebih nang wangan. Bener. Biasa wasara jani né, Tut. Oh, kéto. Oh. Yén cang nak sing nawang, pepetekan kéto né nawang benehné, sing nak beli benehné. Cang, cang nawang né kéto. Ah? Cang, cang nawang né beli kéto. Kelih nggih cang, oh, beli kéto. Benehné nawang. Manut kadi sastra ané suba ada. Aduh. Sampun kawéntenan ini ing suparinikan sastra né tau. Sodaning iraga dadi agem-ageman ngamel agama Hindu Bali ané ada dini di jagat Bali. Waduh, iraga nangun yadnya, yasan kabaos nemu gelang. Sawarsan 30 warsa, patut kawéntenang karya mapahayu jagat ané mawasta karya ngenteg linggih. Kema dadi runtut. Kema dadi runtut né. Sing suba iraga nyén ngadakang jaga gumi Bali né, tau. Bener. Ada ané upakara ring sabran 30 warsa. Men. Patut ngadakang upakara. Pangrahayu jagat sing kéto. Pangenteg linggih, koné adan upakara né, tau. Bener. Ngentegang Ida Betara, ngentegang pikayunan wargané, ngentegang sahananing buta buti, mangda prasida adung dini di jagaté. Ah, artiné Ida Betara yumena sida linggih ngemit ngeman damuh dini di jagaté. Sané mangkin, sané mangkin lanturang, lanturang dané lakar nangun yadnya riki ring Abi Rupa, ten kénten. Tapi sakaluir. Wah, bener pesan, Caraka. Nah, manut ring parindikan punika. Nggih. Bapa suba itunian ngawéntenang atur piuning dini di Tri Kahyangan, di Kahyangan Désa, Kahyangan Puseh, wah, Kahyangan Dalem. Sampun mamargi, sampun, sampun mamargi. Tri Kahyangan maka sungkeman jagat Désa Pakraman. Ya, di Bali, semuanya Désa Pakraman harus sungkeman dengan Tri Kahyangan. Kéwala, Caraka? Titiang punapi nika, Ru? Apan rahina mangkin kabaos Déwasa Ayu, ngalempana nunas aica matur piuning ring Ida Sasuhunan Ida Sang Hyang Widi Wasa. Sampun kalaksanayang wau, sakéwanten durung kalaksanayang ring merajan merajaupati. Kahyangan Tigané sampun sungkemin nunas pamargi ring Ida Batara Tri Kahyangan. Puang bin besik ngatur piuning sing kéto, Beli. Yéning kénten, mangda kasép durus-durus mamarga menika. Kahyangan Merajaupati, nunas ica. Patut. Sang silih kema ka Merajaupati. Patut. Bakal nunas pasuécan Ida Hyang Nini Durga. Gumantiné Ida Lédang. Sira Hyang Brahma Prajapati, Brahma Sida boleh kerahayuan. Margi Ratu, margi Ratu. Ya. Taruh dari bawah itu. Sampun, sampun muasta natar niki ring mriki. Sampun prapta, jantos iriki ring Kahyangan Prajapati. Tanah iwasin beli buat kaluihan Kahyangan Prajapati. Yén semua di alas api rupané tot. Sing ada bebangunan céda. Jeg luwih konyangan. Né suba ada sawantara dauh 11 wengi. Oh, makélang ring tengahing latri. Ada ulat jam di tengah alas, ya. Tahu sing ngerti, Jang. Hah? Coba ya, nyaluk ring tengahing latri dengan petang. Ulané nak sing kéto. Au. Men, men, men. Aduh, ané angon tetenger. Wénten tetenger, eh. Kau bebas, ya. Kéto. Napi tetenger, eh? Tetenger, tetengerné ada ané madan itu di akasa, ané madan bebintangan. Wéh, astronomi sarojani adan. Saja. Oh. Padan Dwagung. Yén cara mangkin malih kalih rahina jagi kawéntenan purnama, nah, suba Ida Sang Hyang Sasi sampun medal. Wéh, uning dané kéto nyén kawikan. Nah, Ida, nah. Mén puan suba purnama jeg uningin kén Ida ta. Oh, kena uben bapung itu. Napa pingat kan kéto. Nak medagang busung di sini, Tun. Oh, kéto. Rencana uyang nikah. Man, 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 punapi pemaki. Saya duit, saya duit, jadi matur ring Ida Sang Hyang, iki ring Brahma Prajapati. Yéning kénten. Turut, turut, kang margi. Titiang saya kemangiring. Cang jejeh, Ring. Wah, kiwat katon panayangan ira. Aduh. Inggih, titiang, titiang, Ratu, titiang, Ratu. Rerehang, rerehang, Ratu. Sawiréh ni suba madan nadag di Prajapati. Sampun rauh iriki ring paharayangan Prajapati, inggih. Pati péndah atur, jani kéné, Dut. Nggih. Ini lagu menangkil sing negak, panasé. Oh, gitu. Nggih, malam mak, mau makan brahmana sembah, anu, pakai. Terus, Ratu ngriinin pamargi titiang ngiring ring ungkur. Sembah, mau makan sing Ratu ring siki, yang Brahma Prajapati. Lurus, lurus, kawin. Iya, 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 Pak. Inggih, pakulun sesuunan titiang Ratu Prajapati. Ratu Hyang Nini Durga sané banget bakti titiang. Sawitan ya. Titiang ngaturang. Us prapta buat sira puni salas kawirupa. Marwanda parahyangan pamaraji patih. Muang ngadegaken sembah pangubakti. Inggih, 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 Hyang Hyang Gerah. Prasida, prasida titiang ngawit karahajengan karahayuan. Sida sidaning don, sida sukerta kang riswata. Dadi. Antian metu kukut Semar wénten pakaryan agung. Anak ingandika sira pandita marang karo alas birba. Nah, nah, cening, cening, cening. Ki Bendésa kénten atur dané. Inggih, inggih. Marian kian kadiang punapa poina. Manembah ing lilingkan ira sira Hyang Brahma Prajapati. Inggih. Enak, agar-agar saturan ira kadi mangké. Ki Bendésa matur. Inggih Ratu, sesuunan titiang Ratu sané wénten iriki ring Prajapati. Ledang, ledang sampun Ratu tedun. Titiang nunas warung serahan ya. Inggih, suksma, suksma. Wih, cek masunar galang. Sing masa otot. Aduh, Déwa. Panugrahan Ida Hyang Brahma Prajapati nunut sing linggih Ida né. Kéto cinan dané né. Ya. Apan asung kerta wara nugraha Hyang Prajapati. Sampun sakawéntenan panugrahan Ida Hyang Brahma Prajapati. Wara nugraha lawan Bapa Bendésa. Sampun ngadeg ring anggan singgih Ratu. Ngadeg pamargi ring pamargi di ati Ratu ring pamargi. Malih mangké. Nggih, iya. Enak paman duka, paman duka haning désa. Durus, durus pamargi Ratu, titiang jagi ngiring pamargi Ratu sakadi mangkin. Ayo, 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 kéto. Dua puri lampah kira sira Bendésa. Titiang jagi ngiring Ratu. Durus, durus, durus. Durus, durus, Aratu, titiang sampun siaga pacang ngiring mrika ka sétra. Mangkin sampun wénten ring sétra, mangkin sapunapi? Oh, sampun prapta marikanang sétra. Inggih. Lah, bibi pariwaraning lawan sira Sutan. Diah maya pangreka. Lah, antekakena para sisianku sedaya, gelarakena pangastuti pitra puja natan. Durus, durus, Aratu Malungguh, banggiang titiang ngruruh sisia druéné. Samangkana sojar nira lah, lah kénak mangké kawing kéné. Durus, durus, Aratu. Pinaka nawang titiang Ratu Dwagung Istri. Jeritan sisian druéné mangda tangkil ring ibuné Ratu sareng sami. Luh, adén-adén mbok jak makejang, dabdaban, dabdaban, Luh. Pang kéto, pang kéto suba, Luh, melah-melah i banyu ngalih tongos. Nah, matur nak malu, Luh. Ibu, kadi ampun napi angatak sisia prasama. Pireng Ratu Dwagung Istri? Yang amoné sisia di Désa Serampingan. Kéngkén? Beleg-beleg, jegég-jegég. Ah, jegég-jegég. Truna-truna ka lemah, ngantiang léak pesu. Lén sisia driki matur. Oh, lén. Matios jak di Gianyar. Oh, malén jak di Gianyar. Yang sisia di Tabanan matios aturné. Oh, kénto. Pinaka nawang titiang, Ratu. Titiang jagi pasang KB. Wéh. Awak nyi masang KB. Durus Ratu mawecana, santukan sampun sami sisian Ratu segep tangkil. Anak sisia prasama, beberakena ikanang karnan tekalih. Pepareng sira lawan mimi. Pinaka nawang titiang Ratu, titiang ngojar teperbecanan Ratu. Nyai sisian mémé ajak makejang, jani béngbéngan kuping Nyai makadua. Kadiang kunapa pepareng pangastuti pitra wéda marikanang tengahing pamuun sétra. Apa sané mawinan ngorin mai mémé Nyai tangkil mai ring sétra babajangan? Jani manggiang mantra napi wastané? Pitra puja. Nah, pitra puja astawa. Man kéngkén, pacang ngiring apa sing? Kadiang kunapa kadiang apa? Masaut nak nyi Luh, masaut. Matur, matur. Kéné liak mara malajah sing nyak kompak. Nak nu ngapal tawang. Kéngkén ungkul bucak WA gén tunian liak, oh. Liak-liak né, mana né, liak né apa mamané berang né capung né mamané. Jak capung. Sing dadi Nyai kéto kapining sisian mémé. Né boh suba ané madan subakti, subakti ané madan mautama, Rai. Oh, kénten. Sampun sumanang saya Ratu Hyang Betari, pacang sami sisian Ratu pacang ngiring Ratu. Yén samangakena lah kénak regepakena kang puja wéda kaya mangké. Bangun, bangun, Luh. Ngiring, ngiring sesuunan jani. ri tengahing sarira. Para akuraga, wacamana, dening panyeh wong pejah. Ané suba sani kala. Jangan. Wah, nyukup tebal begitu. Wah, simbar, simbar. Sipi. Wah, jamas kita lawaning rah, wah, pecah. Setra mangaba cana. Sang Hyang Dasa Sekar Matunggal metu mateban Sang Hyang Panca Aksara. Maduluran sang cucu. Panca Karmendriya lawaning Panca Putrendriya. Mapesiap. Sang Hyang Panca Agni, mijil marikanang sariranta. Kasane tulen. Ringkus Maharaja Dewi Durga. Nah, pang kéto suba luh, kéto Ratu Déwa Agung Istri, tengkleng batisé. Selip layah. Aturang kerem. Matemahan dwi aksara. Nah. Matemahan. Pang kéto, pang kéto, ini belajar mulia pokok. Jani édéngang, cihna bakti nyiring sesuunan nyi luh. Lara kena pangastuti pitra puja, marikanang purwa, marikanang daksina, marikanang pascima, bantianta marikanang utara. Nah. Iringan nira sétra Gandamayu. Wonten ing kala kali kinabeh punika. Lah kenak dateng-dateng kaya mangké. Wah, pupul-pupul kaya mangké. Mapan hana atma kesasar. Salah pati ulah, pati, pati masaro pati. Riwus pangastuti pitra puja. Aku matemahan sira mémé Betari. Aku teguh tanpa tandingan, mapan aku manusa sakti. Wateking déwata nawa sangga tungkul marikana. Wateking manusa nembah marikana aku. Wateking buta budi kala kali kinabeh. Oh, bareng lawan sira Ratu Mémé kayu. Atma Pakita. Baskara mati suwadesa, mati kabayan-bayan. Dateng, dateng kaya mangké. Mapan sira rama mémé, wang lukat jiwa pramananta kinabé. Wah, bibi pariwaraning punika. Ngawaning anakku Ratna Diah Pangreka. Titiang. Élingakena sarana-sarana kaya mangké. Kénten Ratu Déwa Agung Istri, napi saluir sarana maharahina sané mangkin? Mangkin aturang-aturang niki sisia sareng sami. Wenang ipun mangkin mangda nyuciang atma niki ring sétra Ratu. Nah, to sumelang. Wah, bibi lawan sira sanak to. Sih, titiang Hyang Ibu. Mapan wus ngelarakena pangastawa pitra puja. Sampun wus saé ngelang ngamargiang ngastawa pitra puja, sapunapi mangkin? Pangelukat sarwaning sahananing atma salah pati ulah pati mati. Mas. Oh, sané wenang Iratu mangkin ngamargiang atma sané ulah pati. Waspada mapan iki hana rahasiam temen. Sayuwakti patut durus. Lan, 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 iring, iring, Dua Agung. Mapan suba nepating tengahing latri. Singgih, Hyang Ibu. Wah, lewas. Nangikang letih. Lan, lan, bibi, bibi, pariwaraning lawan. Titiang sapunapi mangkin? Nah, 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 negak, negak. Durus, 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 riki, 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 atma akéh niki to. Negak, Nyai, jadua, negak. Dan nak wénten kélangan. Kélangan apa? Akéh kélangan riki, apé wénten. Malih siki wénten kélangan. Sira kocap ngambil cedok di WC. Wah, Nyai, ini kéto-kéto satua. Di tengahing sétra, duyut, Nyai. Inggih durus, Ratu. Anakku. Singgih titiang, Hyang Ibu. Sarana pangubakti, sarana pangastuti, suba sayaga. Sampun jangkep. Sampun, Ratu, mangkin durus-durus Ratu ngamargiang niki atma-atma niki sané ulah pati, tapi saluiré durus wenang Ratu ngamargiang. Ayo, mangkin mémé. Durus, durus. Pujuk. Mamargi, mamargi, Ratu. Durus, durus. Wali mangkin, Kepala Désa. Oh, benar, oh, benar, ya. Durus, durus, durus. Ayo. Duh, Tut. Tut. Adi ada jelema di tengah Bendésa, oi. Ngelarang karya di tengah sentra, peteng-peteng, taruh kéné. Bener pesan to. Ada titah, Ratu. Ratu réksa titiang dumun. Apa ya niki? Aduh, pesado. Nggih. Aku tadi Bendésa niki. Mangkin kan Ratu réksa titiang dumun. Nah, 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 nah. Apa yang ini, apa itu? Nah, mau nak beli periksa. Tot. Nah, beli. Tot. Nah, beli periksa. Aduh, Tot. Kéngkén. Aduh. Kéngkén. Aduh, Tot. Kéngkén. Kecewa cang, Tot. Kecewa, kéngkén. Né bukung kéné fotoné jang-jang di WC to. Ah. Kéné kekaén, Tot, peteng-peteng. Aduh. Ilang inspirasi cang jani, Tot. Bukan kéngkén. Oh, cang. Aduh. Jago. Titiang, Ratu. Apa, apa, kamu kadus, Pastika sampun paris, cedal nih, gitu. Sing, nyen. Ngelarang pangiwa nih, Bli. Né sebuané ngegelaranné boya-boya. Aduh. Ngeléak niki, ngeléak to, ngeléak niki to. Nah, ini harus diperunduk-undukkan ini. Dané nak niki, nah. Bani temu pedang dini jelapat-jelapat di sétrané. Takénan, Ratu, takénan. Sing ada bani, sing ada masadok tekén jero désa. Kéwala kéné, Dot. Beri ningah. Yén suba ada nak kéné, Bener. jak rebut saranané, pasti buang ya Mas Padi. Lamun kéto, to saranané, Bli. Dot, Dot. To. Sing nyemak bantuné, Dot. Bener. Cang nyemak tungkatné. Hah? Cang nyemak tungkatné. Lamun kéto. Au. Énggal, Bli. Dot, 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 Dot. Ah, Dot. Woi. Apa sama apa lu ya, Ratu? Madangi ya, Ratu. Létot. Oh. Kalau dupa batis cangé. Bibi, Ya. Anakku. Ana wong manusa. Angawé tan rahayu ri kanang sira Rama anglaraken payoga. Oh, né bejelma-jelma ané mula ka ngaé wug mai di sétra, eh? Eh, kéngkén kena nyai né di. Tungkat sakti né. Coba aja, Ci, coba aja, Ci. Oh, saja. Langsung bisa ngléak, mana, Dut? Coba Ratu, coba Ratu jani. Ah, coba Ratu jani. Woi. Sing wani, Bapa, sing wani. Bapa. Hei! Sira nini pangaskaran, kaya mangké ada tanya lawan kita, wong lain. Eh, cai lemah ajak telu. Né sesuunan waké jani mai matakon tekén cai. Saur tu, saur tu, saur tu, saur tu. Wong ini pangaskaran. Iki nini pangaskaran. Dagang tipat santo kali bucung désa wé tau. Ah, awak beli ngomong. Sing tau. Yén orang ci dagang tipat santo. Kau pun nini pangaskaran tau. Kalem kéwala pedang nén. Iya, tau. Padon santo ni ampun inang-inang. Ah. Drago. Ya, lalu. Niki senjatan sampun isi. Iya. Wérangan, Ratu, wérangan. Nini pangaskaran, oh, gitu. Eh, Nyai, nini pangaskaran. Gitu. Aja inspirasin cang bin sini. Muang nana betul. Déwi Ratna Pangreka. Aduh. Bong, mau beli jatuh cinta aja nyi ké. Dong kéné-kéné inget kan nyi ya. Kéngkén maksud beliné? Pantes bocah kumuh kebayang-bayang entut. Kéngkén. Adi ganteng poster gedé di kamar mandi cangé. Maksud kéto. Aku bocah inget di kamar misi, kamar mandi misi. Man. Ternyata kéné ya. Duga sing. Yan min kéné olah tu. Dan urungan kita geni pamidanda. Ah. Hei! Wong lanang ku kita, mangké sira diah pangaskaran atau tanyu. Sira kita kaya mangké dateng anglaraken angawé rahayu ri payogan sira diah. Badinga, ben waké matakon ben jebot nak nyén cai jak telu. Né sebuah sing lah KTP yo. Kéngkén. Sing tau Tawang jero bendésa ana padidi. Aduh. Kapeteng, apa jelema? Nak ngaliak, nak ngaliak, mula kapeteng, aduh. Kapeteng, apa sing nawang apa, Dok? Duh, dadan paweruha. Sing nawang nyainé né. Bapa jero bendésa ané ngalas api purwa. Né, ingat. Manggala dini di jagat alas api purwa né. Oh, bendésa. Dadi oto kita anu aning tengahing wengi, tur maning hana ring tengahing sétra. Apa, apa gawén to? Apa laku to? Apa? Wah, larapan nyakup karo kalih tanganku makarwa. Pangastuti pangastungkara riyin. Om Swastiastu, jero bendésa natan. Bener, bener, ya, Om Swastiastu tu. Om Swastiastu, jero bendésa. Swastiastu tu. Om Swastiastu, kéto malu ban bapa. Ayo, samangkana metu kreda ri gegelaran payogan Diah Pangaskaran. Ayo, Mak. Nah, ngudiang cai ngugul payogan sesuunan waké medini. Tan ngerti ya tu? Orang tu, yén semua geger saro kéné ja pasti galian. Ah. Itu. Diah Pangaskaran. Pangaskaran. Eh, Nyai Diah Pangaskaran. Yan mengkéné parisolah to. Yan semua kéné gegaén cainé di tengah sétra né kayak boya-boya. Anu, kita aning tengahing sétra. Sing jadolén gegaén tengah sétra né, ben petang-petang saro jani né tau. Bejelas kayak bejelek sih ya tuh. Bibi, Rai. Anakku sayang I Déwa. Sing titiang, Ibu. Rahayu ikang jagat. Dong kéné-kéné dadi pemimpin. Sing ngelah ané madan darsana kéngkén beneh unduké matakon nang malu. Jakti. Nak dadi nak matakon malu tawang. Kéné pemimpin, kéné bendésa, mara nak nyongkok ba kadén meju. Hei. Ujang sing kadén meju baru lo nyongkok. Ada pesu tu. Mentut. Nyai ngelah pameneh, bapa dadi bendésa dini ngelah masih pameneh. Angkalé dadi pemimpin tu pang sing melajah nolih gén, melajah masih ningehang, melajah masih ngerti tekéning unduk liu nak makeneh. Mula tu. Pemimpin, kéwala pemimpin ané beneh tu sing ada. Pasti kau semua kali makelit-makelit. Maling itu ya. Kau maling yang aku, kau di maling. Pasti semua maling aku sing ada ngaé boyau. Benar. Oh, ini selalu kili-kili. Benar satu randa jaraku. Tak perlu berpikir panjang lagi. Eh, Ki Bendésa. Pa kita, sira Diah Pangaskaran angaturaken pangasajar nira kaya mangké. Anu, aku anglaraken payogan ika ngaran rahasia tan dadi ané madan kesatuan. Sing nyagugu, sing nyagugu, alasan kan tau. Yan suba ané rahasia-rahasia tau. Ada nak memitra nya, dadi yang ketara. Benar. Sing tak tahu ada di ketara. Apa ben kegiatan kene di dengan sentral, di dengan semoy. Ngalih kegiatan boyo-boyo. Apa yang kadang pangiwa-iwa au ni? Hei. Mapan gegelaran sira Diah Pangaskaran niki sing dadi pesan satuang. Mapan mula to uger-uger sastra ané gegelaran niki sing kéto dah. Sayuwakti orang, nak sing dadi orang-orang ja bengkong ja dia. Ada belajar ni, Wak, sesuatu. Gitu. Dewi Pangaskaran. Oh, gitu. Eh, Nyai, ini Pangaskaran. Nyai masih ajak dua. Kéngkén, kéngkén, do. Kéngkén, men mau tan pesan tau. Bapa dadi jero bendésa dini di alas api pura. Iya, jero bendésa di alas api pura, ni. Ngaba geguat, ngaba sekat siku-siku. Nah, anda jangan geguat siku-siku. SOP dini di jagat alas api pura. Awé gané angon kisiang, Bapa. Oh, angon ngan jalaran, kéngkén pangancan gumi ni. Iya, dalih pantes ni. Ané patut né cai jani. Sodaning apa ané kakaryanin dini di sawewidangan désa. Apa nyagaé dini di jagat Alas Abipura oné tau? Patut Nyai masaduk malu kabinang bapa. Hang, bener-bener apa gaéné? Makejang koné dadi satuang, makejang koné aturang ka bendésa kéto sipat pemimpin. Yén suba kéné ya Ratu. Kéngkén buat bapa ngenikang lantas sekén wargi. Sing ngelah oh, jero bendésa no, ilang wibawana, sing nyidau, ané gaé madana, pantau Ratu. Dija tongos bapa, eh. Cocok. Ané madan gegisian gumi né tau. Ané jani nak indo kalawan kon jagat. Indo né. Eh, bendésa begitu. Ayo to akéh sojar lawan sira Diah Pengkas. Bedik, eh, cai pesu munyi di dia, eh, sesuatu makin, ah. Nyancan manas-manas, sang. Yén suba kéné, pasti jahat né, tu. Segera! Werangang, dadi bendésa werangang. Wah. Oh, ngawé karodo jero bendésa. Ya, ngaé pedih, ngaé pedih kemarin jero bendésa né, cai. Eh, itu Déwi Pengaskaran muah Nananta, Déwi Ratna. Nyai, jadi Pengaskaran, kaning panak-panak nyai né makejang tau. Apan kéto munadi jatmu. Tatan tinut ring awig-awig ring sekat iku ané ada di alas. Ikut adan si sing bidong nutug kang ané awig sekat siku-siku dini di jagaté. Dan urungan jero bendésa mami danu. Oh, kéto. Sing buang jani ci kena hukuman. Wenang kéto. Polih pamidana. Tatan sida madadi warga iriki. Ah, sing dadi nyi nonyo. Dini dadi wargi Alas Abipura. Gedé ci uli dini jani jak onyo. Ai. Titiang. Tundung mémé, tundung anak. Magedi koné keni kapidan. Samangkana sojar nira lawaning sira Diah Pengaskaran. Aku mapan asung kerta Hyang Durga lawaning sira Diah Pengaskaran. Lah kénak kaya mangké. Centok akena kawisésan. Sancan matantang, matantang masiat. Padingah. Anu kawisésan akéh ya oleh. Yang mula seken cai sakti, yang mula seken bendésa wikan. Né sesuunan waké lawan nah. Pang sing munyi kan jejak lu doi. Kéné suba bé nagih ngledét ané madani kedis. Eh, ki bendésa apa kéto? Kadiang apa? Mari kanang arep, mari kanang ungkur. Iya kasa pertiwi aku tan mundur setapak lawan. Padingah, uling malu, uling dori, tidur, beten. Nek sing ja mundur, atapak lawan bendésa. Tuh ben makelo. Cak lawan tuh. Cak, cak, penyahang jani. Pang sing ilang wibawa waé. Aduh, adi, aduh, kerut. Eh, jani apa jalan itu? Gitu, gitu, Déwi Pangaskara, apa gitu? Eh, Nyai. Nini Pangaskara. Kita ngawi kerudu jero bendésa. Nundun-nundun macan pules nyi adané tau, hai gedeg basang kéné. Yan mingkéné, yan mingkéné. Yan kéné jani pajalané. Itu datan weruh. Sing jai nawang. Apa ané ada dini di jero bendésa? Apa wisin jero bendésa né? Gegelan dané bendésa. Yén semua dari bendésa, yén sing uling wikan, sakti, sidi, kujang, isiang jagat itu tuh. Kanti dadi jero bendésa, bani katangtangin lantas asta olih kulawargané. Ah, patut. Yén sing ulun patut, sregep, sregep. Hei! Salingké murdaning désa pakraman, wateking déwata, wateking manusa, wateking sanak sapta resi, eka jati aku tan mundur setapak. Wah, beninga. Né mara bendésa baukud. Akuda aja bendésa keto ke mai. Ah, né wong jé sétan, né sabda-sabda sing takut. Wanén-wanén, Tut. Kénkén menjadi. Yang niki nama tu kelemah sing takut. Cak, cak, cak. Durus, durus, Ratu. Waduh, kowe sétan. Kowe, Pak Guru, kowe, kowe, kowe. Sira, kadén ipun, Ratu, eh. Saja kéto, Rai. Alon-alon, Ibu. Pakebal, Dut. Saja sakti pajalan ida oleh. Ini pangrika oleh tau. Udah awang-awang nika makebal. Duh, Déwa Ratu. Yan buka kéné pariudokané. Nggih. Kepindah suba buat bapa. Suba pastika kapisan gegelar Bhairawa Tantra, sing ja dolén, sing ja joh-joh uling panglekasané aéng-aéng tu. Tolih busan kénkén miper pajalan Ida Anak Makatri. Ajakan lu makebal dia kasau lé. Aduh. Ada dadi api putih. Ada, ada di Garuda. Dadi ané madan. Ih, apa adané tu, Dut? Ané makebar tu, Dut? Apa? Apa tu adané makebar-kebar tu, lawah? Ya, orang paksi. Paksi adané tu. Ya, suba akéné pariudokané. Aduh. Sinah, suba aji Déwi Pemnaraksa. Aduh, Dut. Aduh, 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 Dut. Déwa Ratu. Tolih, tolih, Dut. Ngérap, ngérap ditu. Uling di kaja né, Dut. Bener. Cek teka api barak lamun gedéné. Napi ya nika, Dwaga? Napi nika, Dut? Ina pedang ténten tios nika pamargin. Okan ida apa nyanggra simalu. Lakar maperang yuda, maperang tanding lawan ratu kena mangkin. Mabener, mabener, Satu Ratu. Eh, kita Déwi Pangreka apa kita? Eh, Nyai Déwi Pangreka. Ya, neming kéné parilaksanan tu. Yan kéné pamargin Nyai ngadegang parilaksana, gak kuat pajalan idup né boya-boya saro Nyai né jani. Angawé. Tan parisolah tatan rahayu. Naé pajalan ané soléh-soléh, ané pelih-pelih, ngelarang ci pangléak pangiwa-iwa, bani ci ngelarang tantra ditu di semua sing ada pesadok itu. Sing pesan, Nyai. Nganggo geguat, nganggo sekuat siku-siku ané ada di sini. Saja, saja, ci. Lempas tekén pamargin ané ada di. Uduh kan atu, tinggal, tinggal kan atu. Nampak, nampak kan api niku. Om Durga Murti. Wanca Krim Kalika Wahana Duyem Karura Rupam Agni Jwalam Kala Murti Ludratmakam. Om Puja Durga Dipati Namo Swaha. Sastra Sastri Murdasana. Ula Sang Hyang Wrastra. Dasaksara karingkes madadi pancaksara. Pancaksara karingkes madadi triaksara. Triaksara karingkes madadi dwiaksara. Dwiaksara karingkes madadi Omkara mula malih wénten ikanang angga sariran. Matemahan ikanang Durga, Bang. Cigrik. Datan mawedi ring kedadian tu. Eh, Nyai. Nyai. Diah Ratna Pangreka. Au. Sing ja mundur atapak, ngongkén ja kawisésan nyainé. Né jero bendésa né sing kal jejeh, ajak panjalan. Misadia, misadia bakal ngawé kakertan nika jagat. Bendané né béla pati kén jagat. Ngawé kasukertan. Wé luung jagaté dini. Kéto nyén baktin dané né. Iku makarana kita keni pamidanda. Oh, wénan nyai kena hukum sarojaniné. Jelék gaé nyai, jelék né katrima nyai jani. Yatna, yatna, apa kéto? Ya, ada sana. Terus. Iya. Ipun désa poingan nika. Aéh, cai bendésa alas Amérika. Ton, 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 akena kawisésan sira Diah Mayu Pangreka. Tolih, tolih jani kéngkén kasaktiannya Diah Mayu Pangreka né. Soaling kita manusa pada. Apa buin cai jelema matah? Déwata prasama atian res-res natan wani lumihat. Déwata yén sing bani tekéné waké Diah Mayu Pangreka. Eh, kita Déwi Pangreka, apa kita? Nyai, nyai, Déwi Pangreka sing jada lén. Kita dudu mautama. Ija sing ada mautama yén kéné solah nyainé. Sujatiané kita manusa letuh ring jagat. Yén sujatiné nyai manusa paling jelék dini di gumi, eh. Apan kita ngawé weci. Apan nyai nglarang darma weci. Ngawé rukikang jagat kasukertan jagat aning désa adat. Pisan nyai ngaé wok dini di jagat sing jada lén. Yan mangkiné kadiang apa kedadian to? Yén kéné apa ja dadin nyai, apa ja ngelekas nyainé. Jero bendésa tatan pakirik misadia asila krama lawan kita. Niki bendésa sing ja makirik, mungkin ja kesaktian nyai. Apa, apa, apa warahmu apa? Apa, apa orang cita jero bendésa? Yan kita tuhu pawera-wera. Yan kita pepak marikanang siwa duara. Yan nyawang ané madan kesaktian, sing ja bani ngoyong cirini. Eh, Pangreka, kita. Nyai, nyai Déwi Pangreka. Déné jeneng jero bendésa, dénénan jeneng Aji Keteng, Aji Dado. Werangang, Dwagung. Yan kéné pariundukané. Aduh. Dija tongos kekendan bendésané. Eh! Nyai, nyai Déwi Pangreka. Jero bendésa wus maweruh ring kawisésan to. Ki bendésa suba nawang tekéning kesaktian nyainé, tekéning kawisésan nyainé. Itu lan ibun to, Déwi Pangaskara. To pican mémén nyainé sing jada lén Déwi Pangaskara. Wus sida mawisésa apan Ida Hyang Durga Bhairawi asung kerta wara nugraha. Mapan Ida Hyang Batara Durga Bhairawi asung kerta kén padéwékan nyainé sing jada lén. Kéwala kita Pangreka. Wéh, kéwala nyai Déwi Pangreka. Antiakena, antiakena. Jero bendésa misadia asila krama aperang lawan kita. Kéwala antiang jero bendésa kala tanding jurit lawan kita Déwi Pangreka. Apan Jero Bendésa wus maweruh ring kadadian to. Muah maweruh ring dasa aksara muang dasa bayu. Mapan onya suba tawang kasaktian nyainé kén Ki Bendésa sing jana lén. Agung. Segera. Belangan, Agung Déwa. Ya. Mémé. Beli génjong gumi, bén beli génjong. Aduh, Déwa Ratu. Ya! Sing ngidang, Beli, sing ngidang. Sing ngoyah. Aduh. Sing ngidang, kula. Apa, apa karasa? Méh. Yén apuniki, Ratu. Panggihang pun mangkin ragana. Magelar apa ya kasaktiané. Antosang kapisan. Kénkén tas pamargin Ratu né sapunika. Pang sida masadok kasaktian lawaning kasaktian. Pang sayuwakti pamargina. Sidi lawaning sidi. Sakti lawaning sakti. Bener, bener. Patut, patut. Jero. Ya. Yan mangkéné kadadian to. Apan Déwi Pangreka wus manadi raksasa. Tut. Manadi rarung natanan wané. Tut. Apan Jero Bendésa ngadegaken ikang kasukertan jagat. Tut, tut. Ané mangké tangkila-tangkila aning kayangan pusa. Jani kemo beli. Nunas wara nugrahan Ida. Lamakané Ida paweha sida bapa manadi Banaspati Raja. Durus, durus, pamargi Ratu. Dan durus pamargi. Manadi Banaspati Raja. Ki Bendésa niku. Pagpaga kena kawisésan Diah Maya Pangreka kayun kita. Sigra. Aduh, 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 aduh. Sigra. Oh, Ratu sesuunan yang ledang Ratu itu. Sigra. Cek. Yo. Wah. Andia kena. Jalan, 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 jalan. Oh, kula. Indah ira Hyang Hyang Betari Durga. Wara nugraha ing ulun kang kasidian. Mangemasang buas-buasananira. Malamak sarwa sidi mati. Manedunang suwarnanikanang déwata parasam. Ki Bendésa. Kadiang paran bukit gigih kapilai. Kang kadiang paran bukit gigih kapilai. Masiwer geni maring jagat Purwa Agung. Hyang Hyang Iswara. Tan pasih wara nugraha. Macahya sinar gumelar. Gumiar-gumiar ikang geni petang. Masurup bebukita maruan deni kanang buta sakti. Sira para ratuning wisésa. Arupan bukita iliak bang. Masiwer geni maring jagat Daksina Agung. Hyang Hyang Brahma. Hyang Hyang Brahma tansah sih wara nugraha. Masurup bukita buta suntak. Sira para ratuning wisésa. Arupan bukita iliak jenar. Masiwer geni maring jagat Pascima Agung. Hyang Hyang Mahadéwa. Tansah sih wara nugraha. Masurup siri buta siliwa. Ini. Sira para ratuning wisésa. Arupan bukita iliak abang. Masiwer geni maring jagat Utara Agung. Hyang Hyang Wisnu tansah sih wara nugraha. Masurup bukita buta ireng. Jedih! Sira para ratuning wisésa. Arupan bukita iliak amanca warna. Masiwer geni maring jagat madyaning madya. Hyang Hyang Siwa. Sada Siwa Parama Siwa tansah sih wara nugraha. Matemahan bukita madadi buta tiga sakti. Jedih! Riwus! Déwata Brahma tansah sih wara nugraha. Wari mangkin sira Diah mayu pangreka tansah pangrangsukang kawisésan. Diah. Ibun désa Pringanika matemahan ikanang sato raja. Luir-luir mawibawa ri kangrupan kita prapta. Nétran kita makadi Sang Hyang Surya Candra Geni. Irung kita makadi sumur Bandung. Cangkem kita makadi Sang Hyang Kalantaka. Lungit kita makadi pedang Kemulancik. Agegelung candi rebah. Yanton kita purusa. Enak centok-centok kena kawan sira Diah Maya pangreka kaya mangkin. Jadi, ya. Waduh! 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 Inggih. Inggih Paduka Hyang Ibu. Jadi. Ontian kasamuakena sira Hyang, sira Diah Maya pangreka. Notoan sida. Notoan sida ngarep kawisésan sira Ki Bendésa. Apan matemahan ikanang sato raja. Enak, enak Paduka Hyang Ibu. Sira rah Nini Pangaskaran, wiprahayan ira medal ing kaya mangkin. Wah, mayu pangreka tansah pamit maruwantun kanang kayangan. Jadi, iya. Thank you.